Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja kissú beci zoruri word loire házir. Tóile sai cúru gorí. Nombor 1 or mazé pretense. Pretense ibar mani óilde bed dorodi ibare hoóde pretense. Nombor 2 or mazé hypocrisy. Hypocrisy ibar mani óilde mani munafekore hoó. Nombor 3 or mazé ensure. Ensure ibar mani óilde háñti gorón, sóiyi gorón. Nombor 4 or mazé rapid. Rapid ibar mani óilde toratori. Toratorire hoóde rapid. Nombor 5 or mazé convey. Convey ibar mani óilde fathon honó ekkán jinis otóba zahér gorón, boyan gorí de yíanore hoó, yíanore hoó. Nombor 6 or mazé rejoice. Rejoice ibar mani óilde beci kúcire hoó. Nombor 7 or mazé emphasized. Emphasized ibar mani óilde mani zor don, zor diyóre hoón, endilla taakid dahón, ar dhoóñr goríyore dahá dibare hoó. Ar ekkán beci ziyán zoruliya, zoruliya asé, yían zoruliya gán dahá de yíanore yó emphasized buli hoó. Nombor 8 or mazé disapproval. Disapproval ibar mani óilde mani naforot gorón, inkar gorón, dislike gorón, mani naforot gorón eriya. Nombor 9 or mazé despite. Despite ibar mani óilde toódda ar óiliyo. Nombor 10 or mazé subjected. Subjected ibar mani óilde mojbur gorón, ar héndilla nicána bana de yíanore hoó. Nombor 11 or mazé hence. Hence ibar mani óilde mani yíanolla buli, étolla. Tóile yíanore hoóde hence. Nombor 12 or mazé emphatically. Emphatically ibar mani óilde beci strongly, beci endilla saf gorí. Mani diyan asé. Mani beci mojbut gorí ar héndilla beci saf gorí gorí. Aijja sobok eddur, acá